Mas. AA. Siap. Mau 2 gunung apa butik dong? 2. 2. Oke. Jadi 60 per orang 25, per motornya 10. Ini pecahnya di bawah ya, Kang? Di sini Berarti saya kalau dari butik bisa langsung dari sini? bisa, iya. Jadi itu jatuhnya normal. Oh. Jadi nggak harus balik lagi ke sini. Dari sini turun dari puncak butik. Di sini ada persimpangan, ada anak panah juga, terus di sini ada warung juga. Kalau ngambil ke kiri aja. Oke. Bawang 60. Ya. Sip, jadi pas itunya dibawa. Ntar kalau mau ngejar Seven Summit dikasih ini pas turun ntar. Dikasih ini sama logo butik sama Hanyawong. Gue tinggal ini dong, Kang, belum Paseban yang lain udah semua. Oh, baru tinggal nonton. Tadi mau ke Paseban. Hujan, Kang, di sana, Kang. Di atas hujan tadi. Tadi soalnya kesini juga gerimis, Iya, makanya saya turun lagi ke sini. balik lagi. Oke, sip. Siap, hati-hati jalannya. Oke, Kang. Halo. Ayo. Udah di bawah? Oh iya, siap. Lanjut ya. Rana. Sendiri, Ji. Lalu, gue istirahat dulu, gue parkir di bawah, Ji. Si. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Kira balik lagi nih, suka makmur lagi cuy. Sama siapa nih? Aji. Masih lagi. masih kurang. Jadi nih, kita harusnya tadi kemana, Ki? Jadi kita harusnya ke Paseban. Paseban terus sama apa? Gunung Sama Wakanda. Wakanda yang baru tuh. Cuma tadi gua nggak ngerti ya. Di sini cerah. Di sana tadi jalanannya hujan. Bukan perkara apa ya. Males treknya licin. Akhirnya nih nanti kering-kering aja nih. Ini rencananya berapa gunung, Ji? 2 gunung. 2 gunung ya, butik Hanjawong ya. Ini dia rela nungguin lo, dia dari tadi dari jam 5. Gue baru nongol jam 7 kurang. Sekarang jam berapa, Ki? 7.10. 7.10 nih. Start 7.10 ya, nggak tahu nih sampai kapan nih, jam berapa nih. Kayaknya itu ya, butik itu ya, apa Hanjawong? Hanjawong ya? Jauh. Ini Hanjawong. Kayaknya butik di belakang sini. Butik ini nih. Ya, pokoknya itulah. Lihat nih, Sunan Makmur kalau lagi cerah. Masya Allah. Tapi sih paling the best hari ini apa, Ki? Kita dapat pelangi. Ujung Pelangi. Pelangi. Nanti footage-nya nih, gue taruh di sini nih footage-nya nih. Ini Ujung Pelangi nih. Gokil.
Keren pokoknya. Mana lagi lu kita? Jadi ngejar-ngejar ujung Pelangi ya Ki. Nah ini kita arahnya mana nih? Serius? Ini nih jalur yang lama. Timbus. Oh, ini jalur lama bang. Ini. Lu lewat situ waktu itu ya? Iya lewat sini nih. Oh berarti beda jalurnya. Ini Hanjawong sini juga ya? Hanjawong. Hah? Sini tuh. Sini? Ya sini dulu. Kan butik Hanjawong. Ini ya yang bikin agak sedikit pusing kalau ke Gunung Butik. Ada banyak, bukan banyak sih. Ada 2 base camp ya Butik ya. Ada 3, satu lagi Pasir Gombong. Agak bingung aja nih. Jadi lu mau ngambil yang mana? Kalau mau ke butik Hanjawong mah kita ke base camp bawah aja tuh. Dia datar dulu. Itu tuh. Ya pokoknya gitulah. Sama dari bawah tuh akses dari jalan raya ada pelangnya, cuman di jalannya nggak ada Ki ya. Iya. Kita tadi sempat disorientasi. Ya udahlah. Inilah pokoknya. Nonton aja lah. Ntar aja kita kan ada tuh kayaknya dari butik ke Lecer. Nih jalurnya ke sini nih. Mau. Iya kan gunungnya berarti di situ tuh. Tadi jalannya berbatu nih. Sekarang seneng lu Ki, ada rumputnya Ki. Seneng lah. Tapi tetep batu Ki. Tetep batu nih. Goks. Jalan terus Ji. Ini masih tertutup banget ya. Lu nggak bisa lebih cepet jalannya Ji. Lebih cepet Ji. Jadi orang cepet banget ya. Apa? Yang orang tadi mau 3. Kan orang dia mah. Iya. Kita bukan orang. Ingat kalau tadi start jam berapa ya? 7:10. Naik aja terus. Apa? Naik aja tuh gitu juga. Iya kita diputerin dong. Ini sebenarnya jalur yang tadi Butik lama nih kayak nembusnya nih. Iya nggak? Kayaknya mah orang sini. Iya. Kalau emang lewat tangga-tangga yang itu mah juga tuh yang sama jalannya. Kayaknya ya. Ini lewat aliran air. Berarti ada sumber mata air ini bang. Lu cari deh. Ki. Hah? Enggak, dia pengen nyari mata air sumbernya. Cari sumber mata air. Dia mau bikin pabrik air minum. Kita ngalahin Aqua. Landscape-nya. Ini tanjakan nih. Konon katanya itu pos 1. Batu Jomblo 727. Mana batunya? Itu tuh. Bukan. Bukan. Hah. Ambil nafas dulu Ki.
Masya Allah. Tujuh 30 lanjut. Nah, ini sih terbuka banget areanya nih gunung. Gokil. Nih pohon-pohon bambu. Ini kita dari pos 1 7.30. Wah, kopinya di bawah tuh. Oke, tanjakannya the best Ki. Lumayan mantap. Nih ya. Head dah. Agak ada landai-landainya. Kayak Pakuan. Kemarin kita naik gunung bonus itu Ki. Bonusnya kebanyakan itu. Ada Pakuan. Yang gue bilang itu bang, Apa? butik itu gersang. Iya. Ini jamur apa nih? Ini ada yang tahu nggak nih? Bisa dimakan nggak nih guys? Yang pasti bukan enoki dah. Wah, ini tanaman apa nih? Ganja. Singkong. Singkong. Nih ya, tangga-tangga gini nih. Jangan lu pikir naik gunung ada tangga itu enak. Sumpah nggak bohong, ya pegel. Dengkul geter. Dia mah enak loh. Bocah satu itu mah. Udah jalan aja Ji. Lu tungguin gue di puncak ya. Kan lu yang bosan nungguin. Iya. Rombongan tua ini jangan ditunggu. Udah lu ngapain lo? Lagi ngambil napas dulu. Ngap dulu Lihat guys. pemandangan nih Ki. Insya Allah ya. Cuman sayang ada spot yang kayaknya jadi perumahan tuh. Gundul banget parah ya. Gundul itu. Landai. Kayaknya ada orang di atas. Oh bisa. Hah? Au amat Ji. Bisa nih bisa. Aku sama sih. Kita sampai di mana? Di mana kah? Pos berapa nih? Dua. Pos 2. Pos 2 betul. Tadi turun kenapa? Minta apa nasi uduknya? Jangan. Cuman Semangat. Semangat dong. Camping kurang. Ngecamp dia. Ya. 4. 4 menit. Kita foto di sini dong, fotoin dong. Ji. Apaan? Lu apa? Lu mau ngapain? Jam berapa? 7.44. 7.45. Berapa? 15 menit. Dari Foto pos. Dari pos 1. Dari bawah 7.10 kita. 7.10 berarti 35 menit. Kemarin kita Pakuan nyampe puncak deh. Ji, gimana Ji? Lelet sama gue Ji? Lelet sama gue ya? Biasa aja. Alah, lanjut nih. Ini pos 2 nih. Lihat pos 3 berapa MDPL? 889. Pos 3. Percaya lu. 898. Pos 3 898. Ini kita posisi Kita 823. di sini nih. Ya, Ini kan 60-an. camp area ya. Itu camp area bukan sih? Sama ya. Udah gas lah. Wan. Ini pos 2 menuju pos 3. Jalurnya Dari base camp berapa? 35 udah, Ji. 35 menit. Tinggiannya. Oh, Basecamp itu 600. tinggiannya. Ya segitu dah. Enggak tahu. Kurang lebih ya. Kurang lebih segitu. Ya. Kurang lebih pokoknya. Lebihin aja dah. Jalur begini gue masih bisa sombong nih ke Aji nih.
Kalau yang tadi mah Ji duluan Ji. Wih. Duren. Durian Belanda. Bukan duren. Nangka. Jackfruit. Enak banget kalau dibikinin es tuh bulan puasa. Aduh. Kembali ke jalur. Jalur yang menanjak menurun. Berbatu dan tanah. Yoi. Oke. Gimana Ji? Kayaknya lu yang paling semangat di antara kita bertiga. Masih jiwa muda. Si Aji mau ngeposting biar jadi inceran cewek-cewek di sekolahannya. Ya Ji ya. Aku Aji. Ini kayak kebagian hujan-hujan gerimisnya deh. Kayaknya ya. Soalnya tuh Pacet katanya. Gunung Kencana 2 Ki, bacet mulu tuh. Ngapain? Air. Enggak nih kayaknya. Tadi kan yang gue bilang sama lu Ji, arah-arah sini kan sempet hujan. Air nih. Tuh mata air tuh. Bukan mau ngambil Ji. Jadi tuh dia penasaran air terjun itu airnya dari mana asalnya. Oh ini ternyata Iya emang. akhirnya ketemu. Tuh lu foto, lu rekam tuh Ki. Nih ya, mata air nih. Coba lu sibak dulu tuh. Oh enggak, ini mata airnya bener nih. Ya kan? Bener. Lu langsung dari tanah. Iya nih dari tanah Ki. Nih udah gak penasaran ya lu? Ya. Kecewa sih gua, masa begini doang. Ya, mau Gila kali. gimana? Udah lu fotoin tuh, lu videoin. Nih gua fotoin di sini aja situ lu. Ayo guys. Gitu, lu tadi udah ketemu ujung matahari, sekarang ketemu mata Sekarang air. ketemu mata air ya. Gokil emang ini hari ini. Tuh ya. Coba lu sibak Ki. Kamu sudah. Lihat itunya, air ngalir apa ya dari? Ada air ngalir nggak? Di peta Tapi nggak bacanya ada mata sih. air bukan? Agak ada. Ya ini. Coba lu minum. Kita lihat peta nih. Oh iya mata air ini. Anjir masih gini doang. Ya segitu kalau dari banyak ya jadi gede juga Ki. Lah, masa dari sini ke bawahnya gede? Ya kan kalau banyak Ini kan dikit. Enggak, banyak titik nggak mata sakit airnya. Iya sih. Ayo. Kita mendengar suara aliran air alias curug. Curug. Yang betul curug apa curug? Curug pakai G. Coba deh. Lu nyebutnya tuh curug apa curug? Yang betul kan? Nyebutnya curug ya. Ya pakai K. Itu yang gampang. Ya. Tapi sebenarnya Pembacaannya itu curug. Kita lewat curug. Curug Cinangsi. Ke sana nih jalur kita. Situ ya? Hah? Ke sini bukan Ji? Ya kan. Ayo. Lu mau ke curug? oh itu bang, oh, puncak di atas. Puncak di atas ya. Kalau di bawah kan base camp. Licin loh gitu. Mendingan lu ke arah curug. Lu lihat mata airnya kalau lu mau puas tuh. Bener ini mana air tadi tuh? Kan belum pos 3 tapi itu kan pos 2. Oh iya. Itu di atas. Oh berarti ini ada mata airnya. Asik.
Si Guntur nih Ji ya. Kalau benar air tuh mengisi air. Bawa pulang. Tapi si Aji kasihan. Sumuran dia kenalnya puncak Ciguntur. Lu nggak kenal Gunung Guntur kan Ji? Nggak tahu kan? Ya cuman tahu, cuman belum pernah kesana karena udah keburu jadi cagar alam dan nggak boleh dimasukin. Cakep tuh Ki, Gunung Guntur. Miniatur Semeru. Anjay. Lu naik ke atas nggak bisa Ji? Tadi gue liat ada pelang ya. Itu jalan Cibures. Ini nih kesini nih. Tadi gimana situ Nih. jalan. Enggak, itu ngeplangnya apa bacaan? Cibures, jalan abis. Cibures. Jalan habis. Udah jalan Ji. Saya capek. Bisa kuat lah. Lemah. Let's go lah. Ini nggak bisa lebih tinggi lagi ini. Nggak bisa lebih tinggi lagi ini. Saya nggak tahu fungsi buat apa. Siapa tahu nih buat naruh tempat transitnya si Getah Pinus, Bisa. ya kan? Nah, ini pasti ada tujuan untuk jadi lokasi pembakaran. Ini kita pinusnya dibakar dulu kayaknya. Sama nangka lu bakar. Bang. Kata-kata hari ini, Bang. Kata-kata hari ini, Bang. Mendakilah kamu sekarang juga, sebelum mendaki dikenain pajak 500%. Anjay. Pos 3 menuju summit. Summit. Nih kalau kalian denger ya. Sumpah anginnya kenceng banget. Anginnya kenceng sekali.
duluan lu. Dengar nih suaranya nih. Anginnya kenceng sekali. Syahdu ya, anginnya the best. Dia kenceng banget anginnya. Ini udah sampai atap munajat, masih 10-10. Kurangnya berapa Ji? 240 ya? 240 itu vertikal ya, bukan jalan lurus. Let's go lah. Tinggi lagi. Aduh, ketemu tangga lagi. Gokil. Gimana bang kalau udah ketemu tangga bang? Kenapa? Lu bocah semangat banget mau dia noh. Udah naik. Naik aja Ji. Gimana gitu Ki? Jalur Ki. Tahu. Hah? Kalau turunnya kejauhan sih menurut gua mah. Iya, mending arah base camp nggak sih? Nggak juga sih. Kita lihat atas. Hah? Lah ini gue lagi ngapain emang? Anginnya kenceng banget.
Oh, ini camp area nih. Wah, ada bocil. Ada bocil. Ano bang, tangga keramat bang? Anginnya kencang banget ya. Tanjakan licin murah. Suka makmur kalau nggak ketemu tanjakan kayu. Suka makmur namanya. Hati ya, agak rapuh nih. Lanjut.
Dia duluan dia. Udah itu pohonnya udah terang. Oh, bendera buat pohon pucuk merah itu. Bawa bapak merah putih. Kan? Lanjut tuh, lanjut. Kan? Segala hal membuat berani dan bertanya tahan dulu. Wah! Foto dulu dah sebelum rame. Gimana kita? Puncak, bro. Puncak. Sampai kita puncak butik. Ini dong tutup perut. Ah. Nih puncaknya. Ini ada monumen yang di semen ya. Kalau yang di sana tuh yang biasa lah. Kayu-kayu gitu aja. Sana. Ini gua nggak tahu nih gunung-gunung mana. Nggak tahu. Dan ini ada jalur nih dari ujung sini ada jalur. Kayaknya ini dari arah Pasir Gombong. Mungkin ya, gua nggak tahu. Ini kondisi puncaknya ya. Sebenarnya nggak terlalu besar juga, tapi agak panjang. Masih oke lah. Dan ini weekend hari Sabtu. Gimana Ki, Gunung Butik Ki? Puncak Pakuan Mantep lah. gil banget ya. Gokil. Tanjakannya. Pakuan tuh kecil malah. Lu kayak kalau serame ini nih sulit lah. Kalau orang ada berapa orang kayak gini sulit juga. Ini oke sih. Cuman mikirin ini turunnya. Gimana turunnya? Turun. Emang iya, tapinya Paling deket doang kaki. geter. Gokil lah.
puncak udah. Terus mana lagi tadi? Kita ke Pitkolecer. Pitkolecer. Mana lagi Ki? Sekarang lagi di Curug. Memang Curug ini ada di jalur pendakiannya Gunung Butik ya. Via Datar Buluh. Udahlah nih. Sekarang waktunya pulang. The best. Harusnya nih ya, harusnya disclaimer dulu. Tadi tuh gue harusnya ke Gunung Paseban. Cuman tadi perkara hujan dan di Gunung Butik nggak hujan, gue lebih memilih sini aja. Karena lebih safety secara jalur. Dan alhamdulillah sih sampai udah turun nggak ada hujan sih. Thank you yang udah nonton ya. Thank you. Apalagi yang durasinya lama. Semoga bisa bikin video lainnya. Entah di Sukamakmur atau di tempat lain. Thank you. Sehat terus semua. Bye-bye.